Makabina ana', ghuru ayo mon sampèyan makabina ana', kala' mampuna. Dinah makè ta' ghâ'-nangghâ' apar mon jhâ' ta' andi'. Oh. Jhâ' son dâlâ pa' arè pa' malem. Ghi' nangghâ' ludruk. Èdingngaghi. Uwè la salawadhân bhâi sareng kèyaè. Bhidhâ sampèyan terbatas biayana, ta' osa ngonjhâng kabbhi bâdâ. Sampè' dâlâ onjhângan 3.000, 4.000, 5.000. Bâ, marè nangghâ' la èlang, la temmo bâdâ è Malaysia. Kala' mampuna. Napa bhâi mon ollèna maksa ngangsor, yo? Thank you. Ongghu, ongghu. Pokon mon ta' mampu, tabegghâ. Sek-sek. Èngghi, Kèyaè, sek-sek, ya. Bilâ la cè' lessona jhâ' maksa. Haram ngangsor. Ampon la buktèyaghi mon ta' parcajâ. Cè' bânnya' ano. Sampèyan ma' jheng-manjheng ta' ngangsor, Pak. Oh, termasuk sowarghâ kabbhi. Ngangsor. On-laon. Jhâ' mon bâ'ân, yo. On-laon, kè. Èkèra kan ko saot para on-laon jârèya. Jhâ' la ta' kowat, mana. Bener, bener. Kenapa Allah tidak memberikan beban kecuali berdasarkan kemampuannya? Apa sampean tidak curiga? Allah itu tidak pernah memberikan beban kepada hambanya kecuali berdasarkan kemampuannya. Orèng nèka ta' kèra èberri' beban bân Allah kecuali mampu. Beliau ka'dinto ta' kèra èpaneggu' pesantren mon ta' kèng èangghep mampu. Empèyan anapa ma' ta' andi' pesantren? Karena ta' èangghep mampu. Bukan èngghi, Kèyaè. Napa ma' ghi' dhu-ghâri dhu? Aghâbây dâ' santrèna. Iyâ la dinah sè bâdâ bhâi essè'è. Iyâ aghâbây kabbhi. Bâdâ bi'-dhibi' sè bâng la bâgi'na. Dhâddhi ghuru ngajhi, sokkorè ghuru ngajhina. Dhâddhi ustad, ustadda. Karena apa? Dakwah itu tidak harus melalui pondok pesantren. Empèyan lèbât tanè bisa. Ongghuwân. Lèbât tanè bisa. Lèbât dâ'-ngadâ'in orèng ghuru bisa. Sèttong conto. Bisa bân ka' mènta'aghi wa' bâdâ paraban tang ana' terro. Mangko' mangkana. Sènga' jhâ' pènta dhibi', Ka'. Tang ana', wah iyâ mayu. Enjâ' ko' ta' kèra bâng ghârâmma jâ. Bisa bân ka' ngonjhângaghi kèyaèyan. Wah, iyâ bisa. Apa itu bukan dakwah? Itu yang penting satu, Ka'. Kita dalam hidup itu bisa bermanfaat untuk orang lain. Iya kan? Profesi apapun, jhâ' bitong, profesi apapun kita bisa bermanfaat bagi orang lain. Bâdâ empèyan sowarana ta' patè nyaman, kèng pardu dhâddhi tokang adzan. Sokkorè. Sokkorè. La adzan malolo. Adzan, makè la kadhibi' la adzan. Makè la dâ' kancana adzan, adzan. Olok kancana, olok. Ta' dâteng bhâjâng. Molè. Nèko lagghu' ma' ngoca', "Ma' dâ' ollèna, Man?" Jhâ' dâ' sè dâteng.